Orèng sè apasa tangghâl 9, berarti lanjhâng, mon pon sobungnga omor, orèng nèka ta' bisa apasa tangghâl, berarti sè ta' apasa tangghâl 9, siap-siap. Enga' lè. Ko' ngabâlâ polè, èolangna polè. Orèng sè apasa tangghâl 9, berarti lanjhâng, ma' noro' manjheng kèya rèya. Syutingan rèya. Yâ toju' polè ko' la. Manjheng-manjheng kèya la ta. Allahumma shalli ala Muhammad. Enten, Pa', malè mapan ollèna rowa. Arè manjheng-manjheng kèya, toju'-toju' kèya marèn. Kèng todus sè toju' rè. Ko' mon toju' rèya. Cokocop yâ, Habib, jhâ' manjheng apa la. Ajiyâ sanggun ta' fokus yâ, kèng la gus mafokus rowa jiyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Tèghâl ta' ponapa, dhâggi' bâjâna 500 èberri' 750 marè dâ' iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad.